Les phares. Rubens, fleuve d'oubli, jardin de la paresse, oreiller de chair fraîche où l'on ne peut aimer, mais où la vie afflue et s'agite sans cesse, comme l'air dans le ciel et la mer dans la mer. Léonard de Vinci, miroir profond et sombre, où des anges charmants, avec un doux souris, tout chargés de mystères, apparaissent à l'ombre, des glaciers et des pins qui ferment leur pays. Rembrandt, triste hôpital tout rempli de murmures, et d'un grand crucifix décoré seulement, où la prière en pleurs s'exhale des ordures, et d'un rayon d'hiver traversé brusquement. Michel-Ange, lieu vague où l'on voit des Hercules, se mêler à des Christ et se lever tout droit, des fantômes puissants qui, dans les crépuscules, déchirent leur suaire en étirant leurs doigts. Colère de boxeur, impudence de faune, toi qui suramasser la beauté des goujats, grand cœur gonflé d'orgueil, homme débile et jaune, Puget, mélancolique, empereur des forçats. Watteau, ce carnaval où bien des cœurs illustres, comme des papillons, errent en flamboyant, des corps frais et légers éclairés par des lustres, qui versent la folie à ce bal tournoyant. Goya, cauchemar plein de choses inconnues, de fœtus qu'on fait cuire au milieu des sabbats, de vieilles au miroir et d'enfants tout tenus, pour tenter les démons ajustant bien leurs bas. Delacroix, lac de sang hanté des mauvais anges, ombragé par un bois de sapin toujours vert, où, sous un ciel chagrin des fanfares étranges, passent comme un soupir étouffé de Weber. Ces malédictions, ces blasphèmes, ces plaintes, ces extases, ces cris, ces pleurs, ces tédéums, sont un écho redit par mille labyrinthes, c'est pour les cœurs mortels un divin opium. C'est un cri répété par mille sentinelles, un ordre renvoyé par mille porte-voix. C'est un phare allumé sur mille citadelles, un appel de chasseurs perdus dans les grands bois. Car c'est vraiment, Seigneur, le meilleur témoignage que nous puissions donner de notre dignité, que cet ardent sanglot qui roule d'âge en âge et vient mourir au bord de votre éternité. La muse malade. Ma pauvre muse, hélas, qu'as-tu donc ce matin? Tes yeux creux sont peuplés de visions nocturnes, et je vois tour à tour réfléchis sur ton teint, la folie et l'horreur, froide et taciturne. Le succube verdâtre et le rose lutin, t'ont-ils versé la peur et l'amour de leurs urnes? Le cauchemar d'un point despotique et mutin, t'a-t-il noyé au fond d'un fabuleux mainturne? Je voudrais qu'exhalant l'odeur de la santé, ton sein de pensée fort fût toujours fréquenté, et que ton sang chrétien coulât à flots rythmiques, comme les sons nombreux des syllabes antiques, où règne tour à tour le père des chansons, Phobus, et le grand Pan, le seigneur des moissons. La muse vénale. Ô muse de mon cœur, amante des palais, auras-tu quand janvier lâchera ses borées, durant les noirs ennuis des neigeuses soirées, un tison pour chauffer tes deux pieds violets? Ranimeras-tu donc tes épaules marbrées aux nocturnes rayons qui percent les volets? Sentant ta bourse à sec autant que ton palais, récolteras-tu l'or des voûtes azurées? Il te faut pour gagner ton pain de chaque soir, comme un enfant de cœur jouer de l'encensoir, chanter des tédéums auxquels tu ne crois guère, ou, saltimbanque à jeun, étaler tes appâts, et ton rire trempé de pleurs qu'on ne voit pas, pour faire épanouir la rate du vulgaire. Le mauvais moine. Les cloîtres anciens sur leurs grandes murailles étalaient en tableau la sainte vérité, dont l'effet réchauffant les pieuses entrailles tempérait la froideur de leur austérité. En ces temps où du Christ florissaient les semailles, plus d'un illustre moine, aujourd'hui peu cité, prenant pour atelier le chant des funérailles, glorifiait la mort avec simplicité. Mon âme est un tombeau que mauvais cénobite, depuis l'éternité je parcours et j'habite, rien n'embellit les murs de ce cloître odieux. Ô moine fainéant, qu'en saurais-je donc faire du spectacle vivant de ma triste misère, le travail de mes mains et l'amour de mes yeux? L'ennemi. Ma jeunesse ne fut qu'un ténébreux orage, traversé çà et là par de brillants soleils. Le tonnerre et la pluie ont fait un tel ravage, qu'il reste en mon jardin bien peu de fruits vermeils. Voilà que j'ai touché l'automne des idées, et qu'il faut employer la pelle et les râteaux, pour assembler à neuf les terres inondées, où l'on creuse des trous grands comme des tombeaux. Et qui sait si les fleurs nouvelles que je rêve trouveront dans ce sol lavé comme une grève le mystique aliment qui ferait leur vigueur. Ô douleur, le temps mange la vie, et l'obscur ennemi qui nous ronge le cœur, du sang que nous perdons croît et se fortifie.